Konti pa. Bawi. Follow up. Push. Ito na bumbunan. Wala na? Yung malalim. Push. Parang itatay. Konti. Okay, wala na. Parang yan. Very good. Very good. Kunti pa. Kunti pa lang, kunti pa. Ayun na yung... Sige po, unti-unti. Pero malaki. Wala, baka malaki yung baby mo na. Puro baby. Yan. Parang yung chan niya, puro baby ang ano. Sige. Sige pa, kahit pa unti-unti. Ayun na yung buhok niya, oh. Buhok niya ba yun? Sige pa, Jeline. Sige na. Push! Ayun yan. Very good. Sige na. Todo. Todo pa? Todo na. Wala na? Kaya mo. Oy. Okay. Sige. Push pa. Diretso. Concentrate. Yan. Continue mo yan. Dito na sa bukana. Ayan, Jeline. Sige, bibigla yan. Sige, push mo to, Jeline. Concentrate. Sige, push pa. Follow up, push. Sige. Strong push. Bigyan mo ng malakas na erect. Yung pinakamalakas mo na, bigay mo na. Yan, walang tunog. Sikapin mo walang tunog. Andito na. Sige. Push pa. Very good, Jeline. Continue. Na? Okay. Bawal. Okay, follow up. May hilab pa ba? Tangkita yung ano. Push! Sige. Okay, pahinga ka. Kung wala ng hilab, pahinga. Susunod yan, lalabas na yan. Ganyan talaga. Promise, lalabas na. Mother. Binigay ko na din lahat. Charot.